Achteraan kump ónger us weer 'ne kaar. Dat höbbe v'r verleje jaor mótte misse vanwege de snie natuurlik op de weeg. En dit jaor, jao, ich zègk 't nog mer 'ne kier. Els, ich begin clichématig te weure. Mer 't sjitterend Slivennier mót in Mestreech neet mie zien, of neet? Sowieso. Dat zègke ze dèks, hè. Van sjoen weer. Slivennier is in Mestreech neet. Ein kaar. Ein kaar. Ein kaar, dat is 't, hè. Sorry, sorry. Gein un, hè, UN. Jao, ich bin zoe vol van unne. Ah, jao. Ónger us óngerein. En zie beelde Woodstock oet. Zestiger jaore. Flower power. Hippies. Loer ze de ouge oet, hè, wat hie allemaol langs kump. Ongeluifelik. Klein tot groet. En ederein eve leuk verkleid, eve väöl plezeer. Dat geit toch waal, hè, meneer Krom? En ouch dansmariekes in Mestreech. 't Zien d'r neet väöl mie, mer jao, es ich dit zeen, kin ich mich dat ouch waal e bietje veurstelle. Vreuger in de zittinge troeje die altied op, hè? Jao. Dus hiel groppe van die wakke dansers, dansmarietjes. Ze höbbe nog sjoen bein, hè? Jao, dat kinne v'r waal zègke, jao. Hoewel ich dees bein waal hiel langs kómme, vinj ich. Neet zoe, hè? Nae, nae. Hie geit 't hiel erg ordinair. En dan mit de burger mit. En ónger blikke al die beer te zien, is inderdaad erg ordinair. En dao achteraan kump Zaate Hermenie Chevrolet.